Mema palesa tlhagisi ke a o amoela le wena phutselatsong ya mo Africa FM lenaneong la Nyakafatane ka jeno. Ke a leboga ntate, ke a ba dumedisa bamamedi ba phutselatso. Me re a utlwa gore le sokola manyolo le mangolo a morena mono. Re bolella gore na le hona jwale le ntse le soka le fumana manyolo le mangolo a morena. Ke kopa ho toloka taba ena hantle, e seng re sokola mangolo a morena. Morena o ngola mangolo. Jwale ha ngotse a ikarabellang ka ho fihlelo ya temo kgolakgwe, setsing sa kgolakgwe, ke yena a etsang ka gore morena ha se taba tsa hae. O bolela jwang? O tla ba re motho ke mo hase yake jwale e ba go se dipako gore e fela tshimo ene se ya ka tshimo e le maki ya mammang. Morena o tla ba fela ka tabeng ka bopaki. Mme mothutisi moo kgolakgwe yena o tla ba re ha a bone gore a morena o ngwetseng ene taba tsa morena ha di utlwahale. Mme jwale re a ipotsa gore na ebe mme mothutisi o tseba ditaba tsa hae gone morena wa rona ke ya tsebang ditaba tsa hae ka kotlolong go rona ha ngwalla motho o tlametse go mo ngwalla jang. Yo e le reng ke mosupisi ke a phelang tikolong eo kapa o itlhaela ma itlhaelang fela? O itlhaela ma itlhaelang ke ha se wa tikolo ena ntate. Mme jwale mokgahlelo wa pele o thotse manyolo ho ne ho thwe motho ka nngwe re ne go botse gona re le diphakwe re etsa taba e ka reng ya mokgatlo jwale re tsile go ya etsa lengolo mane kgolakgwe setsing ya ba hore se ka ba la etsang jwalo go tlhokala motho ka bomong. Batho ba ile ha batho ba ile ya ba ho thwe motho ho nka manyolo toropong motho o tla nka one batho ba utlwisisa hore ha re nka ka bongwe ha fela re sielana ha hona taba ho thwe diphakong e fuwa fela mashome a mararo ha re lwantse kenya taba ya bofelo. Kgatlo la bobedi ho thwe ba ngodise hape ha ba ya mane le ba kgutliswa ha buile basotho bana ba hae se diphakong hantle ho hang. ha re tswele mo Ba bua le bana ka mokgwa ba bolelang. ha re tswele mona ke mang ya le khutlisang ke mosupisi? Ke mosupisi ntate a ba kgutliswa ha ba le hae o boletse ba romella ho yena hape hore ba tlo ngodisa manyolo ha ba le mono hape o boletse ba kgutliswa go manyolo hae. Empa he ba o thotse mokgahlelo wa bobedi ke mane mo ho thwe motho a nngwe ho nka manyolo a mabedi pakete tse pedi. Pakete tse pedi. Ba utlwelana bohloko fela empa ho na le masimo a mangareng ha sena ha beng ba ona jwalo ka ha ba beng ba ona bobolo ba hlokaeng ho ba sitisa motho fela ka lengolo a re ha utlwe gore na motho yona na morena o itseng lengolong moo ho sitisa fela o qetella etseletsa motho enngwe wa hae soare ho rekiswa manyolo ka hare ho moo jwale ka ipotsa hore kore re hloka le hore a ka tloetsa diphuputso ka mona bao jwale setjhaba sa diphako se hloka manyolo empa yena gore setjhaba sa diphakong batho ba rekisa manyolo ka hare ho diphakwe. Jwale o re ke mang eo ya rekisang manyolo mahareng a lona moo? ha ona motho ya jwalo ntate go bona mme a re etseletsang. O re ke mang motho eo yena o re ke mang motho eo ya rekisang manyolo ka bokunyata? Ho na le setho sa hae se dulang se ya mono ko ga tsela ke sona fela gore ebe o ntse go ntse tholo kae ke re ke se ka ditso. Ho na le motho ya mo supanyang o belellang bo tekisong ya manyolo ka thoko molao. Ntate Jwalo ga ba qose motho eo ke eng ona le hore sekgobo seo se jagwa ke lona kaofela le motse. Jwale o re ha le mo jwetsa hore hela mme qosa motho enwa rona re hloka manyolo o reng? Ha le mo jwetsa hore a qose motho eo ya rekisang ka bobodu hona le hore a se ke a sebeletsa motse kaofela o reng? wa tseba ntho bohloko go mo fa sekgobo fela ha ntse re bona ha a tlameha hore a thodise diphako manyolo
o botla ka sekgobo seng sa gore motho wa rona o rekisa manyolo mona e le molemo wa gore tima manyolo. Na o le boleletse na seo le hlokang ho se etsa ke sefe gore le fumana manyolo? Kwatara tsa re etsang tjena ha le re ile a re le tle ho hlane ha le re ile mono ha ba re ba ile wa ba khutlisa hape go ntho jalo ha eo ha ba le hape ho ntse o fihla molaetsa ke re jwale ebile yena re mo ntshitse e le a re emetseng ka committee jwalo kore hape sebaka tsena ke batho ba baholo ba ipitsang mono di ntse ba kgutla ha tsotele le ditšhelete tse ba payaneng ka tsona. Amme a re ke le ipiletse ha jwale na ile la ka la batla bao a ikarabellang ho bona mosupisi eo go ya tletleba go baokamedi ba hae. Ke re bona ka go tlameha ho etsa tjhelete ha go hloka re etse. A o ke o ye ho baokamedi ba hae o tle o kgutle o re fe hore na ba o file karabo e feng le hore na bosebeletsi bo ile ba fetoha kapa tjhe ka mora ho lekelelle ho ba boholong. Hai e ka re go ka tlosa ena khola khomona ka nnete sa go la diphakwe. Ha bona batho ba na ba go go le ditho kana kwana la batho mosebetsi a le tsetsing ke a tseba ba bangata ba jwalo ba ba tshire mangolo empa tetellong ba bapala ka batho ba ha bo rona. Ditaba tsena di bodutu mme di tlo le ama wante monya lehlabula. Di ka ga ama ha go tsukunda tso ba le neng sentse re bona gore ke sila gore ebe o batla gore se ba ga ka manyolo e ba ntse re etse le tsa diphakong mona. Ke a leboga mme ditaba tsena di le bodutu a ka lo kopana le bookamedi jwale re tle re tsebe go e ntshetsa pele mona mo o seng o e beile hona teng. Ke ditaba tse bodutu tsa manyolo le dihwai di ntse di tswela pele mamedi e motle wa Africa FM o ntshwarele ke diile ho fihla moyeng ka mabaka a neng a keke a qojwa.